Y hola gente, ¿cómo están en este video de vuelta en avión? Aquí dice play, pero porque después tengo que... Miren, le doy a piloto y que no puedo controlar, que se va a controlar. Se preguntarán cómo yo le hice para conseguir este avión y cómo darle play. Vamos a irnos justo al inicio. Para conseguir este botón de play, lo primero que tienen que hacer es esperar que el avión aterrice en el otro aeropuerto. Nos vemos. Y como llega aquí, ahora puedo jugar. Tú le das play y ya puedes jugar. Tengo aquí. Y por cierto, si yo le doy aquí, y si le doy aquí, no. Miren, ya pueden irse. Y vámonos. También hay un avión secreto en todo el mapa. Iremos allá si quieren. Vean cómo sube la velocidad. Posición. Abre puerto. Quiero tomar el baño mío, ya que se fue el agua por unos 5 días, por fin ya llegó el agua ya, que se fue el agua. 300, 200. No puse auto, ahora sí. Pero nomás para poner en esto. No lo llevan.
Te aseguro que esto ya lo investigué y esto no tiene... Y esto no tiene como así. Interés. No puedo manejarlo. Pero bueno. Y quieren después explicarle de esos mitos y bolas. Quieren seguir jugando con mi avioncito. Voy a cambiar la esto es para que cuando tenga que ir para atrás, que la puedo cambiar. Mira, ahora sí. Entonces se ve tiene un chin con mi amiguito el avión. Seré yo que voy a tener.
Toda esa música con la que se armó. No, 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 no.
Vamos a intentar rompernos lo todo y seguir adelante. Mira cómo se ponen. El video se acabó ya. Lo vemos.